Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 27 tarík Disembor 2025 cónibar, RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek solodde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, e zalem Nazi Mog bagiye hás gorí Mongdu tounottu ar tounor atarafottu zin Mog bagir loiyaré bála tatallukat accíl de dhoóñr manúic ókkol, tuáñgor manúic ókkol, ar Mog bagir koribi manúic ókkol accíl, ítararé aste aste kidnap gorí hóbor sára gorér. Aijja hoddin óiye de lagatar gorát asé. Aijja 27 taríkor din arekzon Mongdu tounottu dinor 3 baze 30 minitor mazé e Nazi Mog bagiye gireftar goijjé, yárfore hóbor sára goríyaré nigiyé goi. Íbar nam óilde Cóbiulla, ar íba Mongdu tounor Basubaro fara hoóde yíanor dháke tákito de uggúa mocohúr thiañ foicá wala tuáñgor manúic. Ar Mog bagir ar ULA r uggúa koribi dhákor hás manúic ó. Ar zeéñtte Mog bagir dhái íbar góror mazé aiccé, góroré sairó dhákottu gír diyaré góror bútore góille, gólibar agottú íba dháibolla kucíc goijjíl, mogor Nazi Mog bagiye íbare dóri felaiyé, dóriyé duror mazé honó hotábattára sára garit tuliyaré ligiyé goi. Yíanot Rohingyar local report, MDN or report mutabek, ehón foijjonto honó hóbor sára honikka hoi no fare. Ar egana gucthí aijja faijjaye talac gorát asé, hon zagat ligiyé ar hon hálotot asé. Yían aijja hoddin lóti óiye de, e Nazi Mog bagiye hás goríyaré ziín Rohingyar bizines tijarot goré de manúic ókkol asé, ar nami dami manúic ókkol asé, hás gorí Rohingyar bútore endilla sai sai arekbar gireftar gorí hóbor sára gorí feledde yían elakar local report Mongdu Daily News ot lekké de ettú zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, ehón hás gorí e Nazi Mog bagiye Arkanot Mongdu busdemor mazé kessú Rohingya ókkol asé de, hítarar uore e juri komiti hoi zibá ULA ye banai diyé, kessú Rohingyattu loiyé ar kessú oinno oinno dórmottu yó loiyé. E juri komiti íbaye nizor monmani goríyaré Rohingya ókkolor uore zulúm gorédde, nainsáfi gorédde, iínolla bóliyaré Mog bagir uore aros goijjé de, e juri komiti íba báñgi felaibólla ar íbar uore hákikot tahkik goríyaré bála beétor manúic dibolla. Eçé juri komiti íbar mazé yar age military council hókumotor tabbe goittó de héndilla hodún manúic ókkol asé, ziín ehón Mog bagir loiyaré gom óiyaré hás gorí Mog bagir arekbar ULA komiti ar juri komitir mazé góille, iín manúic endilla manúic de, nizor koumoré hámica zulúm goittó de héndilla hodún manúic mojburor mazé ítara zeéñtte decór hálot hóraf óigiyé goi, hás gorí 2024ot woktororé bát háibolla endilla wokat no accíl, endilla manúic ehón iín bicí bicí thiañ ola, bicí bicí pawar ola boni giyé goi. Ar ehón manúic iín ódode zeéñtte pawar aiccé, e pawar yíanoré estemal gorí am Rohingya ókkolor uore kotole am zulúm ókkol goríbolla monsuba ókkol ítara bana, yárbaade hás gorí Rohingya ókkolottu thiañ foicá luwóti zetodilla zulúm asé, iín beggúlun ítara gorér hén hoi elakar local report. Yárbaade aró ítara ze honókkan moksód fura ói no faillé mottor, ehón manúic ókkol 2024ot e Nazi Mog bagiye kotole am zulúm gorédde héttu basibólla, hom az hom Bangladecót yá oinno zaga ókkolor mazé giyé goi de asé, ítarar don doulot, duan dara, gór duar iínoré lutmat goré, ar fúañti fúañti cóñçottu cóñço ekkán mamala mosala óiye de óile, e juri komiti ar de ULA Mog bagi miliyaré am Rohingya ókkolor uore gireftar goríyaré endilla hálot goré de zendilla yar age military council hókumote goijjíl de asé, ar hé thaimor mazé ziín Mog ókkole ar Mogor fuain department ot accíl de, hítara goittó de héndilla hálot ókkol Rohingya ókkolor sáñte gorér, ar hás gorí thiañ foicá luwóti zetodilla kanun ókkol asé, iín beggúlun furana, mogor ehón noiya Mog bagi hísafe ar Mog bagir dhái ULA r kanun, siyasi partir kanun ehén hoiyaré duniyair muntu elan goríyaré gorá far. Mogor hákikotor mazé e Nazi Mog bagiye Rohingya ókkolor uore gelde 70 bosór Age zendilla plan program banail Rohingya sára Arkanoré Mogor dec banon, héndilla ekdam foijjonto niyot no lore, bútore bútore duniyair muntu eddilla polosi siyasitoré e Nazi Mog bagi ham gorér ar edda hottú, zin zominor mazé moidanor mazé gorér in ar eddilla. Hétolla hás gorí Rohingya bái boinain beggúnottú ehónor douror mazé wokto loi loi hálotoré buzíyaré zodi mumikká no zadde óile muntu honó rasta no táibo de woktor mazé hétte mayus ói beggún ekkán hotá zubanot aibó de, iín zainnílam, dekkílam, fúinnílam, mogor biccác no gorí, hétolla aijja biccác aiccé, mogor wokto nái, mouka nái, héen hoi afsúsot fori zaibói. Yar baade arekkán zoruri hóbor. Ehón ehón e Nazi Mog bagiye, Mog bagir mazé Rohingya ókkolore zobordosti golaibálla bóliyaré lagatar mojbur gorát asé, fúañti fúañti golaró. Endilla Mongdu townor 2 lombor rekuwattú aró fañs zon Mog bagir foujor mazé, motolob Mog bagir mazé golaibálla bóliyaré mojbur goijjé. Goto 23 tarikor mazé Mog bagir dhai uggúa 2 lombor rekuwat asé de mosjidor mazé zaiyaré elan goijjé de ki 20 zon maincór lis nam dibolla, zin Mog bagir mazé golaibálla. Héttu saiyaré maincóre zimmadar hísafe borak gorí diyum, héçe kessú maincóre thaimor uore Bangladec de feça foribó de yó asé, endilla aró oinno oinno juri komitir mazé gola foribó de yó asé, motolob zendilla estemal gorá forer Mog bagittú héndilla estemal goríbolla bóliyaré manúic hínottú razi ówa forer, ar zodi no de óile maincóre becá-becí zulum goríbo, hás gorí Bangladecor mazé duñrai dibó. Ar héçe bútore zodi no de óile mosjidor imam sáfore foijjonto gireftar goríbo hén hoi dóñk ókkol diyé. Yar baade 25 tarikor din binnar thaimor mazé ódode 2 lombor rekuwar manúic beggúnore dola gorí baade bout dhilla intizam ókkol Mog bagiye goijjé de inore fúnai diyé. Yar baade manúic ókkolore zobordosti goráibolla bóliyaré mojbur goríyaré fañs zon biya cádi goijjé de héndilla manúic hínore zimmadari hísafe muntu ainné. Foila faisala goijjé de 26 tarikor din binna 9 baze, ziyán Mog bagir headquarter, Mog bagir gáñthi asé, yíanor mazé zaiyaré háziri diya foribó. Yar baade zibá farar lá zimmadar administration banaiyé, hás gorí Óiccore Baingottú zibá Maannur hoiyaré asé, íbar mazahabi arekkán nam asé. Íte foila faisala goijjé de ki thaimor uore, woktor uore, ziyán zalla zendilla faisala goré, héndilla zodi fura no de óile, yían Mog bagir headquarter mazé tuli dibó, motolob lagai dibó. Íbaye zimma yían thaimor uore gorí no fare, yían no goré hén hoiyaré, hén hoi dóñk diyé de yíano elakar local report MDN hóborot lekké de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón kuli domkir sañte challenge diyaré hoódde e zalem Nazi Mog bagiye duniyair muntu challenge di hoódde, ehón ehón Mongdut asé de Rohingya ókkolore zodi Mog bagir hotá no manedde óile, Mog bagit no golodde óile, ar Mog bagi zendilla sar héndilla no goredde óile, beggúnore gireftar goríbo. Yar fore mojbur gorí Mog bagit golaiyaré ítararé ham gorá faibó, yían challenge di hoón mani ehón foijjonto yar age 2024 lotiyaré Rohingya ókkolore e Nazi Mog bagiye zetunot zare kotol gorí mari felaito mone hoiyé, héndilla mari felaiyé, zare bon goritto mone hoiyé, tare bon goijjé, zare duñrai dito mone hoiyé, Bangladecot, oinno decot, hínore duñrai diyé. Ar ehóno héndilla kotol am goríbo de yíanor dóñk ókkol diyé, hás gorí zin e Nazi Mog bagir dóñk ókkolor zoriya Mongdu town, tar townor atarafar mazé kessú manúic ókkol asé de hín becá-becí dhorar ar sinta gorér. Héçe bútore 18 bosór tuloti 45 bosór foijjonto manúic ókkol, morot fuain ókkol gola foribó. Ar 2 lombor rekuwar de 4 lombor rekuwar mazé goto 26 tarikor din loti mokoror goijjé, ar 15 din torbiyot trilin dibó, yar baade zimmadari di hamor mazé lamai dibó Mog bagir, héndilla elan ókkol gorér. Ar edda hottú aró townor mazé loud speaker loi elan ókkol gorér. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.